Sadurung titiang ngawit, tepuk tangan dumun ring penabuh sareng kalih. Inggih, sadurung titiang ngawit, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Napi? Sida titiang Om Swastiastu. Kirang kompak niki. Malih pisan. Om Swastiastu. Wah, temunyang bisa Om Swastiastu niki. Jadi, malih pisan. Om apa? Om Swastiastu. Oh, 100. Wah, iki alit-alit. Selamat niki. Inggih. Ratu Ida Dané ring Mataram Lombok sami dahat wangiang titiang, kaping ajeng tiang matur ring para pemangku sami dahat wangiang titiang, ring Bapak Dekan Fakultas Ilmu Pendidikan Negeri Denpasar sami dahat wangiang titiang, ring pangemong pura, Pura Pancaka nggih. Pura Pancaka ring Mataram NTB, sami wangiang titiang. Sapunika taler niki akéh ibu-ibu niki nggih. Lanang-lanangé dija niki? Nggih, sareng sami para dosén, staf ring Fakultas Seni Pertunjukan, sapunika taler ring Ibu Doktor Luh Sustiawati, Ketua Panitia Pagelaran Mahasiswa niki ring ajeng jegég pisan niki. Nggih, suksma, tepuk tangan dumun. Sané prasida ngwéntenang sekolah niki. Sapunika taler ring para sekaa gong kebyar arga yadnya suara patut. Inggih, matur suksma, prasida rauh. Utamané niki ring para sisia Fakultas Seni Pertunjukan sané madué kegiatan. Om Swastiastu. Téh patuh sing kompak niki. Nggih. Rahina mangkin suéca Ida Betara Betari sané linggih riki, titiang saking ISI Denpasar prasida ngaturang ayah, ngaturang sesolahan, rikalaning kawéntenan kegiatan kemahasiswaan ring ISI. Nah, saking bebeki nih, Gusti. Nah, nata. Upah ngegol. Upahnya. Oh, arep ya, nah. Udah caranya, lho. Oh, berarti mula kéné niki di Lombok. Engkén. Pentil malu. Arepnya itu. Engkén. Niki niki di Lombok mula kéné. Pentil malu ya. Oh, coba pentil dulu, Mbok. Oh, kan itu. Oh, nya. Adi saya cermin jumah di. Aduh. Aduh. Nah, mik sing mamunyi nih. Tukar yuk. Oi, cén Pak Déwa ngilang nih, Pak Déwa. Dadi mennya. Aduh. Thank you.